Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 22 te leh 25 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ teˇ cawˬ haˉ leuˇ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬliˇtawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kaˇ leh leuˇ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ na yuˬ leh te-oˆ. Aˉ poꞈ teˇ maˬ hk'ai gaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi hk'e le, mawˬ tawˍ kaˇ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ, htaw la ci saˍ lawˆ teˇ hpaˍ cuˇ leh hawˇ toˇ ve maˇ heˆ. Hk'awˍ lawˉ awˬ hk'aw keu leh laꞈ k'aˉ taˆ toˇ a leh taˆ hawˇ ve te ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ chaw teˇ g'aˇ chi teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai leh mawˇ taˆ hawˇ chehˇ ve ceˇ. Taˆ hawˇ taˆ hawˇ aˉ leh, teˇ sha g'uˇ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve shaˉ laˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'aˇ jehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ shaˉ laˆ ve awˬ ceˬ k'awehꞈ lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ ve hk'awˍ lawˉ htaꞈ hpehˇ teh leh, leh shaˉ lonˉ g'awˬ baˬ shiˍ leh, lehˬ g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ chi tawˇ yaw la ve ceˇ, Hpaˇ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ a ve le. Ngaˬ mawˇ hawˇ toˇ ve, nawˬ ve hk'awˍ lawˉ hk'aw meh haˉ pui shiˍ deˇ deˇ htaꞈ ma te ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, mawˇ taˆ hawˇ paˍ chi k'oˆ ve, Hk'awˍ lawˉ nyiˇ paˉ awˬ hk'aw mawˇ keu leh laꞈ k'aˉ taˆ ve, teˇ hk'aˆ lo loꞈ leh mawˇ vuiˬ ve vuiˇ suhˍ paˉ awˬ ve hk'awˍ lawˉ hk'aw ve mawˇ htaꞈ vuiˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, k'awꞈ taˆ k'o hk'awꞈ nawˉ paˉ heh ve vuiˇ suhˍ paˉ chi k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o, vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a shuˍ k'ai tuˬ pon vuiˇ suhˍ paˉ lawˬ e kuiˬ awˬ haˉ pui shiˍ g'awˆ keu ve chi pa taw, hk'awꞈ nawˉ vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a hk'e hpehꞈ pa taw taˆ sha ve, hk'awꞈ nawˉ ve k'awꞈ hawˇ, hk'awꞈ nawˉ hawˇ tawˆ e leh hk'awꞈ nawˉ ve mawˇ k'awꞈ lawˬ a leh hk'awꞈ nawˉ paˉ k'awꞈ tu a laˇ k'o, haˉ pui shiˍ hk'awꞈ nawˉ paˉ k'awꞈ g'awˆ keu ve pa taw, lehˬ hk'e te taˆ laˬ hk'e te hawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ lai laˇ. Vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a hui te k'o, hk'a hawehꞈ te k'o, taˆ sha ve hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi hpaˇ chi k'oˆ piˇ, Oˇ hpaˇ, nawˬ ve chaw maˇ heˆ neˬ. Nawˬ ve vuiˇ suhˍ paˉ ve mawˇ hawˇ tawˆ e leh vuiˇ suhˍ paˉ awˬ ciˉ lawˬ a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ paˉ ve mawˇ yuˬ leh vuiˇ suhˍ paˉ k'awꞈ keu leh hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ te leh k'awꞈ taˆ yaꞈ oˇ hk'e te k'o taˆ sha ve yoˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, Awˬ, yoˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'awˍ lawˉ hk'aw ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˆ tawˆ ve, k'o mawˇ teˇ hpaˍ vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a shuˍ k'awꞈ te keu leh taˆ a nyi htaˇ, Oˇ hpaˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ lawˬ. Mawˇ hawˇ tawˆ e ve pa taw haˉ pui shiˍ g'awˆ baˬ ve pa taw, taˆ kaꞈ lawˬ ehˍ k'ai a ma. Taˆ kaꞈ lawˬ ehˍ k'ai, ngaˬ hehˉ hkuiˬ hehˉ beuꞈ tiˉ taˆ laˬ ve teˇ hkawˇ lawˬ ehˍ k'ai cawˇ jaˇ law, awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ law le, nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te caˇ ve le k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te caˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ k'ai leh lawˬ caˇ chehˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve hpaˇ chi htaꞈ, Paw htoˇ ve ceh yoˬ, ngaˬ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh shiˍ ve chaw hehˉ dawˇ leh nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le g'aꞈ te leh cawˇ law dawˇ ve, chi hk'e lawˬ lehꞈ paˍ hkawˇ chaw maˇ na. Ngaˬ te jaw ve hk'e ngaˬ k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ htaˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'awˍ lawˉ nyiˇ maˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ keu leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ te k'awꞈ taˆ tawˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬ yawˬ tuˬ ve a poˍ hk'e le hpehꞈ ve, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ a ve tawˇ hkawˇ oˇ ve maˇ cawˇ leh laˇ. Cawˇ a ve maˇ heˆ leh laˇ, heˆ a ve, yawˇ awˬ to taˆ a nyi ve lawˬ ehˍ maˇ k'ai laˇ, lawˬ ehˍ k'ai a ve hk'e kaꞈ, chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ k'oˆ laˇ paˍ chaw lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e lawˬ lehꞈ paˍ ve hkawˇ a ngaˬ maˇ na tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ te laˬ htaˇ te laˬ ve hk'e haˉ pui shiˍ k'awꞈ g'awˆ keu leh taˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ meh. Cawˇ a ve laˇ maˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˬ ve, aˬ laˬ teˇ nyi hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˉ ha hpaˆ, hiˉ ha k'aw chi hpaˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi la ve, yaꞈ nyi bon hkawˇ na chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ cawˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Haiˉ paˍ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hk'a biˇ, teˇ nyi po teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi po teˇ nyi nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve chi hpaˇ, Maˇ ve liꞈ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ Liꞈ hpu kaꞈ le chi hk'e le awˬ htaiˍ mvuh mvuh hiˉ jaw ve maˇ heˆ heˆ e ve, kaˇ laˇ hkawehˇ e maˇ shiˍ a ve, liꞈ kaˇ laˇ liꞈ e maˇ shiˍ a ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shu hk'e maˇ biˇ a ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ a laˇ k'o, teˇ nyi le le maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi maˇ k'awꞈ na la hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, a poˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ g'a g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ lehˬ, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le lawˬ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ mawˇ taˆ hawˇ ve chaw htaꞈ piˇ a ve dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Cawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te bon hkawˇ maˍ laˇ paˍ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve, shiˍ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, laˇ awˬ liꞈ ceh shiˍ ve, maˇ liꞈ ceh ceh shiˍ ve, Liꞈ hpu kaꞈ chi ma maˇ heˆ jaw ve maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ k'oˆ ve yaw chehˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hkawˇ maˇ na-oˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ laˇ liꞈ shiˍ jaˇ ve, dawˇ teuˆ g'a ve naˉ, PhD bon cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ teuˆ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ na chehˇ ve, ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ ve, ngaˬ maˇ meuˇ a ve, maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ hto shaꞈ hpehꞈ le moˍ leh, le shiˍ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yaw k'oˆ a laˇ k'o na g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ a laˇ k'o, ve cehꞈ yoˬ chi hk'e ceh ve law. K'oˆ leh maˇ na e la ne naˍ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hteˆ baˉ te leh chi CD maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, liꞈ hkawˇ baˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ le moˍ mawˬ gaˇ ve ceˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ceˇ k'o, aˉ hk'aw ca guiˇ la ve awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ leh ve cehꞈ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e k'ai laˇ naˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, lawˬ leh paˍ piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ chi cawˇ k'o, ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ ve hk'a shuˍ, saˍ laꞈ hpehꞈ le moˍ bon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ maˇ biˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ leh hawˬ k'o, g'a na yuˬ tuˬ ve aˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ ve chi ve awˬ ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yaꞈ sheh Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 22, 25 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a kaˇ ve teˇ hkui chaw nawˬ mehˆ g'uˇ nyi piˇ a ve hk'e yoˬ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ nawˬ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ ve, oˇ ve teˇ hkui nawˬ maˇ gu leh, g'a kaˇ ve teˇ hkui nawˬ maˇ gu leh, tawˆ k'ai a k'o nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ leuˇ ve hk'e le. G'a kaˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, oˇ yonˍ k'o cawˇ law ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu laˇ ve law k'oˆ leh nawˬ maˇ gu leh maˇ te k'o, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hpehꞈ leh awˬ bon maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve chaw chi awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw chi hk'e te, chi hk'e bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh na tuˬ ve awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ a poˍ hk'ai ve chi Liꞈ hpu hk'aw ve maˇ heˆ. Chi ve maˍ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh te k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ gaˇ leh, awˬ lawn a poˍ oˇ ve htaꞈ hk'ai ve, a poˍ oˇ ve awˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ chaw dawˇ nawˇ k'ai tuˬ ve, k'oˆ tehꞈ k'o ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ cawˇ ve awˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 21 maˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi sheˍ. Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ maˇ shuˍ ceˇ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ g'a kaˇ k'o, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hpeuꞈ a leh g'aw nyi ve ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ na sha jaˇ cawˇ jaˇ k'oˆ a ve chi, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ tiˉ k'o, yaw maˇ jaˇ ve pa taw awˬ meh ca k'oˆ yaꞈ e ve tiˉ k'o cawˬ puiˉ a, oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ a ve yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ. Te hpehꞈ aw k'oˆ a ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve laˇ, maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shawˍ leh k'oˆ chehˇ ve laˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o Liꞈ hpu hk'aw cawˇ a ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a suhˍ ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ bvuhꞈ taˍ ve aˉ teˇ hpfuhˍ cuˇ ve zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cawˬ ve kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw, liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ. Shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve chi pa taw maˍ puiˉ jaˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve, maˍ puiˉ jaˇ ve hk'aˇ suh k'o k'ai-oˬ. Liꞈ hpu awˬ yawˇ maˇ g'aw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e laˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ nyi. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ maˇ heˆ k'o, chaw hkawˇ na ve ceh hpehꞈ ve mehˍ, bon hkawˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ k'o maˇ na, g'a kaˇ k'o maˇ g'aꞈ te k'o awˬ bon maˇ g'a. Chaw hkawˇ na leh g'aꞈ te k'o kaꞈ nawˬ awˬ bon g'a k'aꞈ g'a tuˬ yoˬ. Cawˇ k'o maˇ g'a maˇ g'a tuˬ yoˬ. Chaw bawˆ chaw hkawˇ taˇ na. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chi Beˍriˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, bon hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve te yaꞈ ve te hpiˆ ve venˇbaˆ htaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ maˇ na gaˇ. Saˍ laꞈ chi aꞈ kuˬ leh bon taˇ maˍ tcuh yawˇ hteˇ tiˉ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui naˬ kuiˬ aꞈ heuˆ laˇ ve, a naˍ beˆ wehˆ laˇ ve hk'e tiˉ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ haˍ jaˇ tawˇ hteˇ yaw laˇ ve chi pa taw, chi hk'e ve aꞈ taˇ kuˬ maˍ. Ngaˬ hui aꞈ oꞈ laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ chiˇ mvuh laˇ ve saˍ laꞈ ceh tiˉ kuˬ maˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui na ve bon hkawˇ chi maˇ cawˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve bon hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ k'o g'a na yuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ juˇ fuiˍ taˍ lonˉ htawˆ leh loꞈ la ve, jawˇmawˇ htaꞈ a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma hk'a shuˍ shawˍ ve, paw sha jaˇ ve sha hteˇ geh lo hkehˉ chaw ca guiˇ la htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hkeh tiˉ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh tiˇ caˍ piˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, jawˇmawˇ chi k'oˆ, chi hk'e te ve chaw a shu le, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chi hk'e te ve maˇ g'a cawˬ. Yawˇ teˇ pun yawˇ teˇ hkeh shu geh yuˬ k'o, yawˇ awˇ hkeh g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve, a shu le k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ nawˬ yoˬ-ehˉ. Chi Naˍtanˍ leh Daˍviˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Naˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ hk'ai maˍ piˇ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve, Nawˬ awˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a ve le? Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˇ sheˍ le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ heuˆ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ shu ve awˬ miˇ ma, shu awˬ hpawˇ a dawˆ pehˍ leh awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ G'uiˬsha nawˬ aꞈ hkaw-anˬ maˇ piˇ. Nawˬ chi hk'e te ve, nawˬ yaꞈ ve. Daˍviˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˇ heuˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te ngaˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ. Ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hteˇ heuˆ la k'o, oˇ, ngaˬ maˇ cawˇ law, ngaˬ maˇ te-oˬ mehˍ, ngaˬ te ve yaꞈ-oˬ ve hpiˉ-oˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te htaˇ bon hkawˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loꞈ la leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ, nawˬ ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu laˇ ve bon hkawˇ k'o, nawˬ g'a na yuˬ ve yoˬ. Hk'a jaˇ kaꞈ nawˬ ve a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ k'o, nawˬ g'a dawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na ve kaꞈ maˇ g'a te. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na ve kaꞈ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 2 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ka ga puiˉ leh a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na yuˬ tuˬ yawˇ hui hpfuhˆ k'ai leh, ka puiˉ kaˉ la awˬ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw, oˇ hk'e ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hawˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ jaˇ k'oˆ ve pa taw, oˇ hk'e ve hkawˇ ceh tiˉ na ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ htaˇ, bon hkawˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ la, yawˇ ve bon hkawˇ mehˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve bon hkawˇ ngaˬ maˇ na k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ ve leh maˇ yaw puiˉ ve, awˬ lawn ca puiˉ leh maˇ ca puiˉ ve ceh tiˉ peu daꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw laˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ ve nyi ma hk'aw geh piˇ. Na g'a tuˬ awˬ pon chaw awˬ lawn oˇ lawn a poˍ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ ca k'oˆ keu laˇ ve teˇ hpaˍ chaw, nawˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, iˉ kaˆ pfuhˍ laˇ ve ceh hpehꞈ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, mvuhˇ law miˬ law mvuhˇ gaˬ miˬ gaˬ ve chaw ve sha taˇ, oˇ ve sha taˇ, chaw ve oˇ law k'oˆ puiˉ ve teˇ hpaˍ k'o, na sha jaˇ leh na mehˍ jaˇ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o nyi ma hk'aw maˇ geh ve awˬ co-e htaˇ, shaˍ tiꞈ te ngaˬ hui chi saˍ laꞈ ve hkawˇ htaꞈ na ve laˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve laˇ? Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ hkawˇ na ve ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve ceh tiˉ awˬ bon g'a pa taw, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui saˍ laꞈ chi hpaˇ maˍ laˇ htehˇ, oˇ ve ma maˍ laˇ htehˇ, taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ k'o kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. A lo saˍ laꞈ lonˉ chi maˍ puiˉ jaˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ chi aꞈ tiˉ kuˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ maˍ puiˉ jaˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ kuˬ ve, maˍ puiˉ ve aꞈ tiˉ kuˬ leh maˍ puiˉ ve hkawˇ tiˉ na chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ yawˇ tcuh taˍ ve cawˬ ve, maˍ puiˉ kaꞈ maˇ na, maˇ maˍ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a na tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve venˇ Raˍmoˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ te taˍ ve chi pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ leh Aˍhaˆ chi awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Aˍhaˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ hui sho k'ai taˍ ve Raˍmoˆ venˇ htaꞈ ca bawˆ hk'awꞈ a k'oˆ ve, Yawˇshaˍhpaˆ chaw G'uiˬsha na nyi sheˍ k'oˆ ve, chi pa taw, paw hkuˇ Aˍhaˆ chi yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve paw hkuˇ awˇ ha g'aˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ tawˆ la, jawˇmawˇ ca bawˆ e g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshaˍhpaˆ chi maˇ heˆ, maˇ cuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw g'a ve chaw maˇ cuˬ laˇ k'oˆ ve, cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, ha ca kuˬ k'oˆ ve, Miˇhkaˍ htaꞈ kuˬ e laˇ ve yoˬ. Miˇhkaˍ-oˬ, ngaˬ maꞈ bawˆ k'o g'aˇ tuˬ ve heˆ laˇ. Maˇ shehˍ ca bawˆ nyi, g'aˇ naˍ maˇ shehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ yaw k'o tawˇ hteˇ yaw chi hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ ve k'o, ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ, yawˬ ehˉ hk'e le fuˍ liꞈ pehˉ liꞈ te toˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Miˇhkaˍ hk'a dehꞈ hpehˇ tehꞈ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ k'o, Miˇhkaˍ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ nawˬ g'a k'awꞈ la tuˬ tehꞈ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve, Miˇhkaˍ htaꞈ hpeh teh aˉ ve yoˬ. Aˍhaˆ maꞈ bawˆ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ jawˇmawˇ k'oˆ k'o shu, yawˇ htaꞈ bawˆ la dawˇ leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ ceh veuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bawˆ peu laˇ ve hkaˆ teˇ maˬ chaw veuꞈ k'aˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ kaˬ lo heuˆ leh yawˇ awˬ suhˍ tawˆ maˇ jaˇ leh g'a suh k'ai taˍ ve yoˬ. Awˇ ha g'aˇ ve tawˇ hkawˇ na leh g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Aˍhaˆ, Miˇhkaˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ a ve, maˇ g'aˇ mehˍ suh ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ teˇ taˇ na. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ biˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˍ juˇ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ maˍ laˇ ve k'o, g'a na yuˬ ve yoˬ. Na sha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh, heuˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh tiˉ ca k'o, ngaˬ hui na k'o aˬ htoꞈ ma k'ai tuˬ le. Chaweh ve meuꞈ jaˇ, chaweh ve meuꞈ jaˇ k'o, chaweh ve tiˉ ca k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. A loˉ shiˍ hu a ve, Pepsi, Cola teˇ hpaˍ dawˬ ve, KFC g'aˇ shaˍ hu a ve tiˉ ca k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ chu la leh nawˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ suhˍ chaw ve tzuhˇ chaw ve a naˍ hpehꞈ la tuˬ ve. Teˇ ceuˬ tiˉ ca k'o nawˬ a naˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Tcuhˉ ve, ci ve, chaw ve, hpeh ve, hk'aˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hkui a maˇ k'oˆ, nawˬ caˇ piˇ htaˇ nawˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ law k'o maˇ na sha kaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, na sha ve maˇ k'oˆ, maˇ na sha ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh teˇ g'aˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw paˉ kaˇ leh chaw paˉ tawˆ e ve maˇ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e remote k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui kaˇ kaꞈ cawˬ ve, kaˇ shawˇ awˬ hk'aw lo remote, kaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, shawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, kaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ keu a oˇ ve chaw sensor tehꞈ k'oˆ ve, chaw ve oˇ ve leh caˉ daꞈ ve pa taw, chaw kaˬ lo nyiˉ piˇ a k'o, kaˇ yehˬ miˉ kaꞈ hpaw ve chi kaˇ caꞈ kaꞈ nawꞈ toꞈ g'a ve, remote chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo sensor k'oˆ ve cawˬ ve caˉ daꞈ g'a ve, chaw paˉ awˬ nyiˉ piˇ a k'o, oˇ paˉ kaꞈ cawˬ ve pa taw caˉ daꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui na yuˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, chaw paˉ kaˇ k'o chaw paˉ tawˆ e ve awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ htaˇ, bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ na yuˬ leh te g'a ve mehˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw ceh tiˉ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve hawˉ lo naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ leh awˬ nyi suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ g'a law leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui kaˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Pa naw-e awˬ gaˬ tsuhˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ maˇ heˆ. Bon hkawˇ lehˬ na yuˬ leh te tuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cawˇ ve daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a g'awˬ hk'aˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ hawˍ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ g'a to te ve htaꞈ taˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ cawˬ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu geh g'a cha taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve laꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve bon shiˍ puiˉ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw, yehˬ k'a awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ lawn maˇ k'oˆ, hpu law shi law maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'aw ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˍ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma mehˆ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˆ k'ai taˍ. Suh ve leh mvuhˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai gu k'ai, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'ai htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˆ k'ai co co yeˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ chehˇ neˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve, aˉ htawˇ aˉ kehˬ kaꞈ tcuhˆ jaˇ. Nyi ma leh co ha awˬ cawˇ pawˆ hk'a gaˬ tehˬ daꞈ g'a ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Gawˬ cawˬ ve